Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Chcą cię dowiedzieć tego poselstwa wesołego. Bierzeli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Bierzeli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, że spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać spośród wielu sobie Maryję, która była brzemienna. Porządco Syrii, drogi Kwiryniuszu, edykt przywożę na wielkim arkuszu. Edykt naszego Cezara Augusta, niech go odczytają twe szlachetne usta. Słuchajcie, ludzie, co nam edykt głosi. W kraju ma się odbyć wielki spis ludności. Każdy obywatel państwa wraz z rodziną niech wyrusza w podróż, nim terminy miną. By dotrzeć do swego rodzinnego miasta, skąd ród jego ojców i dziadów wyrasta. Trzeba się zapisać pod swoim imieniem, zgodnie z odczytanym tu rozporządzeniem. Cezar Oktawian August podpisano. Niech każdy wyrusza już na zajutrz rano. Niebo dziś pochylone nad Europą całą. Szukam układu planet, ale widać mało. Ruszam, Bóg się narodził, hołd oddać należy. Muszę dziś zebrać orszak najlepszych rycerzy. Król największy, co niesie łaskę i zbawienie. Złoto damu z wdzięczności, że przyszedł na ziemię. Azjatyckie niebo w ciemnościach się kryje, lecz blask jakiś planet od wschodu bije. Wojów mych muszę wezwać, udać się na spotkanie, skoro dziś prawdy wiary są mi objawione. Woń kadzidła zaniosę dziecięciu Bożemu, niech od tej chwili dzierży władzę nad mym losem. Afrykańscy mędrcy już od wielu wieków w niebie chcieli odnaleźć prawdę o człowieku. Widzę, jest to gwiazda już zapowiadana. Wskaże mi drogę prostą do mojego Pana, który dziś się narodził, by świat cały zbawić. Z orszakiem wojowników przed nim chcę się stawić. I mirę, znak cierpienia dam Panu w ofierze, choć pogański ja mędrzec już od dzisiaj wierzę. Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie. Pójdźmy więc razem oddać mu pokój. Gwiazda wam głosi Jezusowe imię, które przynosi pokój i radość rodzinie. Chodźcie za nami! Ma granice nieskończony, wzgardzony, okryty chwałą, śmierć
A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ty chwało świętej kur nad wiekami. A słowo ciałem stało i mieszkało oko gdzie mało cierpia a słowo ciały się nie. Dobra, wyszło. Nie. Mam wam się na i podnieś rękę. Lecz dopiero po wizycie trzech króli złość go opanuje. Nie będę dużo opowiadać, zobaczcie sami. Oto królestwo Heroda jawi się przed wami. Jak mi dobrze na tym tronie. Siedzę, rządzę i w zasadzie nic nie robię. To ja jestem Herod, wielki i potężny, no i najpiękniejszy. No i bardzo mężny. No i najbogatszy na tym całym świecie. No i najważniejszy, chyba o tym wiecie. Panie, nakłoń ucho łaskawie ku pokornemu słudze. Przebacz, jeśli gniew budzę, ale nie z mojej winy przynoszę złe nowiny. Oto nad światem wielka nowina. Panna Przeczysta zrodziła syna. On król Dawidów, Syjon posiądzie, królestwu jego końca nie będzie. Czasy twych rządów są policzone, za twe gwałty i troski sądu Boga jesteś bliski, srogi mocarzu. Co? Tyś chyba oszalał? Przecież ja tu rządzę, moja władza i pieniądze. Wszystko tu jest moje. Tron, korona, złote stroje. Nikt mi tego nie odbierze. Prędzej oddam duszę diabłu w ofierze. Oj, panie. Zejdź mi z oczu, ty baranie. Herodzie, daj pieniądze.
Józefa Krawcowa czeka. Co? Krawcowa? Zwariowała Herodowa. Na Krawcową nie dam ani grosza. Mało masz piecek? Oj, Herodzie, nie znasz się na modzie. Te suknie są już dawno niemodne. Wszystkie koleżanki będą mnie palcami wytykały. Daj, Herodzie, nie bądź skąpiradło. Ani grosza, ani złotówki, ani centa. I przestań mi się tu pętać. Ty okrutny despoto, jakem Herodowa, mam już ciebie potąd. Sknera z ciebie straszny. Masz w kieszeni węża. Jakem Herodowa, nie chcę dłużej już takiego męża. Choćbym miała w jednej sukni iść i boso, to pójdę, gdzie mnie oczy poniosą. A idź sobie idź! Baba z wozu, konią rzeź! Panie! Przejdź mi z oczu, ty baranie! Przybyli jacyś królowie i chcą się pokłonić tobie. Czego chcą? Nie wiem. Mają broń? Co? Broń, ty baranie! Oj, panie! No to niech wejdą. Witaj nam, królu Herodzie. Jesteśmy królami ze wschodu. To zaszczyt dla mnie i państwa mego. Ale cóż was do mnie sprowadza? Dobra sprowadza nas tu nowina, że w twoim kraju, w twoim narodzie panna przeczysta zrodziła syna. Nowy król się narodził, z niebios wstąpił na ziemię. Cud wielki się wydarzył, na ludzkości zbawienie. Gwiazda jasna błysnęła, obwieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twej krainy. Gwiazda powiadacie? A nie wiecie, czy nowy król chce mojej korony? Nie, Herodzie, jego panowanie tylko nad duszami pozostanie. Więc gdy go znajdziecie, dajcie znać, bo ja pragnę hołd mu złożyć i złotem obdarzyć. Dobrze, panie. Zawiadomimy cię, jak dotrzemy na miejsce. Jaka piękna twoja dusza, takie maleństwo niech cię nie wzrusza. Ty jesteś panem, mocarzem, tobie wszystko poddane. Ach, to ty, mały czarcie, widzisz, co się porobiło, co mi radzisz? Zarządź wielkie zabijanie, niechaj żaden malec się nie ostanie. A może to twój syn chce ci odebrać władzę? Odszczędzić go też nie radzę. Hej! Co się tutaj dzieje? Ja cię wcale nie znam. Może wy ją znacie? Co ty bredzisz, Herodzie? Herodzie, nie widzisz? Nie widzisz? Naprawdę nie widzisz, kogo masz przed sobą? Oto ja jestem tą osobą,
która przyszła cię wziąć do piekiel. Tam się będziesz smażył przez wszystkie wieki. Oj, oj, śmierci to ja się boję. Już tu dłużej nie ustoję. Popatrz, popatrz, mój słodziutki. Jak ci bardzo zmiękły nóżki. Popatrz, popatrz, złotko moje. Łaski ci już na głowie stoją. Popatrz, popatrz, twój gołąbku. Drżą ze strachu twoje ząbki. Śmierci ty się boisz. Już tu dłużej nie ustoisz. To i dobrze. O to chodzi, żeby szybko się podłożył. Zepnę głowę i gotowe. Zlituj proszę się nade mną. Oddam wszystkie skarby moje. Oddam złoto i koronę. Oddam tobie króla tron. Lecz oddal ode mnie zgodą. Jak purpura nie chodziła i chodzić nie będę, ale takim królom głowy ścinałam i ścinać będę. Gospuś, gospuś, daruj życie. Nie daruję! To cóż, może dobijemy targu? Ja wezmę duszę, a ty ciało do letargu. Propozycja znakomita, a robota wyśmienita. Raj pocamiatane. A teraz, moi pańskie rodziny, chodźcie wszystkie do Bożej dzieciny. Niech kolęda serca budzi. Bóg narodził się wśród ludzi. Pani Elżbiecie Paduch, pani Jolancie Misiak, pani Ewie Śliwińskiej i pan Dec pomagał i siostra Krystyna, która dzisiaj jest nieobecna. Dziękuję serdecznie, a przede wszystkim naszym artystom wielkie brawa. Skoro już zostałem wywołany, to dziękuję, przyłączam się do tych podziękowań, które już zostały wypowiedziane, a przede wszystkim dziękuję za ten wspaniały klimat. No wiadomo, że jak jest Ełka w Domu Kultury, to ta atmosfera tutaj jest tak, że każdy z chęcią przychodzi i chciałby tu dłużej przybywać. I tej atmosfery wszystkim życzę na cały styczeń i na cały ten 2020 rok. Wszystkiego dobrego na cały nadchodzący czy już bieżący rok. I dziękuję jeszcze też i wspaniałym naszym artystom. Tu nie ma zapożyczonych, wszystko jest nasza młodzież, nasze dzieci i z tego się też bardzo cieszę. I wam też dziękuję i dziękuję opiekunom, którzy doprowadzili do tego, że tak wspaniałe jasełko mogliśmy tutaj dzisiaj zobaczyć. I tym dużym artystom też dziękuję, bo to rzadko się zdarza, żeby w Królewskim Majdanie tylu królów naraz występowało. Za to też dziękuję. Pani z końca powiedziała, że to są jedyne jasełka powiecie. Także bardzo się cieszymy, że no, jakby to mogło nie być, no powód trzech króli, jakby to mogło być, żeby w Majdanie Królewskim nie było powodu trzech króli. Dziękujemy pięknie i zapraszamy. Dziś nam rok go składa w dach.
wreszcie noc i piwa zapachnie się. Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy, wszystkim książę życzenia. Trzeba ptakom, ptaki trzeba, śpiewie wiatru łatwo się. Wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe przedstawiać będziemy, co się działy dawniej w palestyńskiej ziemi. Pamiętajcie tylko, by nastawić ucha, by to, co mówimy, dobrze było słychać. Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem, zesłał nam Syna swojego, by stał się nam bratem. Aby nas wykupił od grzechu Adama, byśmy mogli kiedyś przejść przez nieba bramę. Powiemy dziś Państwu, w jakim przedstanie i kto pierwszy przybył na jego powitanie i jakie ofiary dla Pana złożyli. Wszystko to ujrzycie, jakbyście tam byli. Panią pasterzą mówi Chrystus się. Już niedaleko Betlejem, całe szczęście, bo Maria ze zmęczenia mdleje. Któż tam, czego chcecie? Z daleka przybywamy, noclegu szukamy. Noclegu? Noclegu chcecie? A mało tu domów na świecie, nie ma nas miejsca w gospodzie, ni w chacie, ni w zagrodzie. Z daleka przybywamy, noclegu szukamy. Ważniejsi to od was byli i złotem zapłaciły. Za darmo przyjąć nie mogę. Ruszajcie w daleką drogę. Szczerta niewoli, jeszcze z Adama.
Abyś się trochę przespała, niech gwiazdy zbędą na niebie. Co widzę? Obok jest szopa dla owiec i żłobek słomą wysłany, ale jakże w ubogiej stajence mieszkać najświętszej panience. A któż się tu smucić może? Tu przyjdzie Dziecię Boże. Już nawet nie jestem zmęczona. Wezmę swe dziecię w ramiona. Śpiewać mu będą anieli w ubożuchnej pościeli. Chodźmy. By się każdy dzisiaj Bogu kłaniał. Pokłonił się Bogu, małemu dzieciątku, co się narodziło w żółbku niebożątko. Oh,
bracia mili, nie czekajcie ani chwili. Oto w Betlejem, tam gdzie stajenka, zrodziła dziecię panienka. Wesoła nam z nieba nowina, Bóg Ojciec zesłał nam syna. Leży na sianku we żłobie, nie ma sukienki na sobie. Dziwy się dzieją na świecie. Ej chłopcy, czy mnie słyszycie? Czemu tak wrzeszczysz po nocy? Słyszymy wyraźnie przecież. Anioła widziały twoje oczy, że takie głupstwa pleciesz? Może każdy mnie wyśmieje, ale to co widziałem, w to wierzę. A co wkoło się dzieje, strach po prostu mnie bierze. Opowiedz, opowiedz nam o tym. Czy coś wielkiego się stało? Serce nam wali jak młotem. Bóg przybrał ludzkie ciało. Na pewno mu się zjawa śniła. Miał jakieś nocne widziadła. Oczu mgła pokryła, a zmarła na piersiach siadła. O, patrzcie, co z nieba płynie. Szum wielki w obłokach słychać. A może za chwilę świat zginie. Ze strachu nie można oddychać. Stańcie, stańcie, pasterze mili, może dzieciątko stojące chwili. Śpieszmy się, śpieszmy do tej dzieciny, ona nam wszystkie odpuści winy. Pójdźmy, pójdźmy. Jakże, podarków żadnych nie weźmiemy? Przed Panem z pustymi rękami staniemy? Tak wielkiemu Panu, cóż my biedni damy, skoro nic godnego dla Niego nie mamy. Każdy to co ma, choć ubogiem te nasze ofiary, Bóg patrzy na serce, nie na dary. A teraz ruszajmy w ten Boga, bo przed nami jeszcze długa droga. Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych, dziś zabrzmiał dzwon. Już człowiek obudzony, już nadszedł czas, już dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Żydowskiej ziemi, władca okrutny, panowania chciwy, pragnie odwieczne wyroki odmienić i czyha właśnie na życie dzieciny. Straszny to władca, lęka się go każdy na jego widok. Bledną nawet gwiazdy, gdzie tylko spojrzy jego dziki wzrok. Tam krew, tam zbrodnia, tam jęk i mrok.
Spokoju czą zaznać nie mogę. Wciąż ktoś czyha na me życie drogie. Przecież kazałem poucinać głowy wszystkim, co chcieli zamiast mej osoby siebie zobaczyć na tronie królewskim. A teraz znowu dochodzą mnie wieści, które w mej głowie nie chcą się pomieścić. Ponoć do miasta naszego przybyli jacyś królowie z dalekiej krainy, by powitać syna królewskiego w tych dniach, w tym państwie, gdzieś narodzonego. Dwórki! Jak to było? Skąd są ci królowie? Mówcie otwarcie, bo po waszej głowie. Panie i władco, królu miłość ciebie, wszystko powiemy, tylko bądź cierpliwy. To, co się stało tej dziwnej nocy, dawno głosili swych pisma proroce. Oto z dalekiego wschodu, mimo trudu i zachodu, trzej królowie przyjechali, po niebie się rozglądali, bo gwiazda stanęła nad drupkiem, gdzie leży dzieciątko malutkie. Ta dziecina to król świata, przyszła z sobą ludzi zbratać. Nikogo wcale się nie boi, Bogu straż anielska chroni. On nikogo się nie boi, Bogu straż anielska chroni? Ja mam wojska 100 000, a jak zechcę jeszcze więcej. Niebo i ziemię poruszę, a dzieciątko zabić muszę. Miłościwy królu, panie, nie trzeba się wcale trwożyć. Oto idą trzej królowe, by i tobie pokłon złożyć. Mędrcy świata, monarchowie, cieszcie się nam życie. Tobie chcesz nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w gronie nieba tronu i bydła nie cieszy. Wiem, że rozgłos o mnie płynie po całej wschodniej krainie. Przybyliście tu w te strony, by złożyć mi swe pokłony? Wielki zaszczyt to, że dany jest nam ujrzeć ciebie, panie, ale przybyliśmy tu po to, by powitać tu z ochotą większego króla od ciebie, pana na ziemi i w niebie. Gdzie jest więc ten król żydowski, narodzony z mocy boskiej? Widzieliśmy gwiazdę jego. Ona przywiodła nas do niego. Nie wiem nic o królu żadnym, o którym aż mówią gwiazdy. Nie znam też miejsca jego urodzenia. Gdy go znajdziecie, dajcie mi znać potem, bo ja też żyję pragnieniem, by hołd mu złożyć, obdarować złotem. Więc nam żegnaj wszechpotężny, panie. Za twą gościnę dziękujemy szczerze. Kiedy się wszystko to jest w stanie, złożymy dary królowi w ofierze. Co tu robić, by stręcę dzieci zdobyć? Oto jestem aniołem nocy, by tobie królu dziś przyjść z pomocą. Dopóki żyć będzie dzieciątko ono, ty zawsze niepewny będziesz swego tronu. Zapłacę mi zostanie.
pomocą, kiedy jej serce złe myśli mroczą. Słuchaj, Herodzie, to dziecię małe nie chce umniejszyć Twej ludzkiej chwały. Nie pragnie Tobie odebrać tronu, chce ludzi zaprowadzić do Bożego domu. Nie możesz królować na tym świecie, by razem z Tobą rządziło Twoje dziecię. Ty albo ono, ono albo Ty. Iż innej drogi nie znajdziesz nigdy. Ach, królu Herodzie, ach, królu Herodzie, podszepty takie budzą tylko trwogę. Pozostaw małe dzieciątko w spokoju, ona nie pragnie posiadłości Twojej. Nie wiem, co robić, nie wiem, co robić. Pragnę spokoju i dziecię chcę zdobyć. Pozostaw dziecię, a wtedy w Twojej duszy nie będzie męki, trwogi i katuszy. Nie, skończ z dzieciątkiem! Wtedy w spokoju będziesz panował całe życie swoje. Więc co mam robić? Co mam zrobić, by sremcę dziecię zdobyć? Każ wymordować w całej okolicy. Każde dziecko co 2 lat jeszcze nie liczy. Każ stracić wszystkie, wszystkie bez wyjątku. A wtedy wśród nich zginie i dzieciątko. Tak, to mi tylko ratuje tron. Niech więc zginie wśród dzieciątek on. I choć król Herod dzieci wymordował, jednak Jezusa Bóg całą zachował. Bo kazał świętej rodzinie w nocy uciekać, gdzieby poniosły ich oczy do ziemi egipskiej, gdzie przez 2 lata czekali, aż umrze okrutny syn kata. Z nami, że przyniosłem Ci w podarku koszyk z jabłuszkami. A ode mnie masz maleńki śmietankę w garnuszku, bo Cię kocha, bo Cię wielbi małe me serduszko. Jezu mały, co na sianku leży, przyjmij te ubogie dary od Twoich pasterzy. Przyjmij, Jezu dobry nasz Panie, nasze podarki, nasze śpiewanie. Dostajemy.
O ile stąd dobrze widać, jakiś pochód się zbliża. Tak, to trzej królowie jadą na wielbłądach i z paradą. Największe bogactwo mojego kraju. Proszę Cię, przynieś ludziom nadzieję, aby nie złamała ich trwoga i nie wyparli się Boga. I ja Cię witam, Jezus dawno obiecany, zrodzony w szopie i w żłobku na ścianie. Składam Ci kadzidło, wolne jako Bogu, kapłanowi, co łaski w tą sieje. Spraw, bym teraz taką kroczył drogą, co wzmacnia wiarę, miłość i nadzieję. Padam do stóp majestatu Twojego, o Panie mój i Boże. Przyjmij to kadzidło i wszystko najlepsze, co człowiek dać może. Długie tygodnie do Ciebie jechałem, bo Cię bardzo ujrzeć chciałem. Królu, oto wonna mira dla Ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba wstąpił, żeby cierpieć za nas. Niech będzie pochwalony Chrystus, niebieski królewicz, władca nieba, ziemi i wszelkiego stworzenia. Przyjmij, Panie, mirnę jako znak prawdziwy, że wiary swej nie porzucimy. Wam trzej królowie, dzięki. Mój syn, który dzisiaj się narodził, zleje na was łaski, szczęściem wiekuistym was nagrodzi. Pobłogosław Jezu, aby pokój zapanował na całym świecie, aby tylko radość była wokół. Pobłogosław nas, Boże Dziecię.
Zostanie w tym żłobie, przecież niewygodnie i zimno jest tobie. Zimno mu zimno, lecz czeka z nadzieją, że serce dobrych dzieci dzisiaj go oprzeją. Żółbek ma zimny siak okrujący, dzieci muszą serwiszka gorące. My jesteśmy jeszcze młodzi i skarbów nie mamy, ale Ciebie, Jezu, drogi, na wszystko kochamy. Kocha Ciebie, to znaczy mój Panie, ale wiernie zachowywa swoje przekazania. Przyrzekamy więc od dzisiaj rano i wieczorem powolutku i pobożnie mówić swój paciorek. Przyrzekamy Tobie, Jezu, że w niedzielę święta o modlitwie na mszy świętej będziemy pamiętać. Że będziemy zawsze słuchać tatusia i mamy, to Ci dzisiaj, dobry Jezu, głośno przyrzekamy. A na znak, że to jest prawda, że mówimy szczerze, przyjmij od nas te serduszka złożone w ofierze. O błogosław nas, Boże, w dziecinu, na wszystkich tutaj zebranych, by od złego grzechu nikt więcej nie zginął, by nikt nie oddalił się od Pana. Byśmy Boga całą duszą wielbili i w łączności z Bogiem tylko żyli. Dziękuję serdecznie, żeście tu przybyli, by pokłon złożyć naszemu dzieciątku. Wszyscy rozejdziemy się za małą chwilę, rozpoczniemy trudy życia od początku. Niech wam Jezus w pracy towarzyszy, Bóg, co się narodził owej świętej nocy. Niechaj będzie z wami w rozgwarze i ciszy. Niechaj Bóg się w was rodzi, a truchleją moce. Gdy zabłyśnie gwiazda w błękitnej dalekości, będziemy z sobą dzielić opłatek chleb miłości. A łamiąc okruch biały, wśród nocy świętej ciszy, niesie serca nasze, jak dzwony rozkołyszą. Oto już cud się spełnia, już bije niebo dzwony, witaj nam, o Jezu, Betlejem narodzony. Ty, któryś jest miłością i sercem tego świata, zgarnij serce nasze imię swoje z prawdy. Niech zamilkną swary, zawiści, ludzkie złości, noc święta wigilijna, dzielmy ten chleb miłości. Przerażone, świat się budzi.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Co wam się da zyło, mnozyło, cały bozy rok. Co byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie janieli. Co byście mieli pełno gości, jako na gałązce łości. Co byście mieli pełne łobory, pełne pudła. Co by wam gospodyni przy pieczy nie schudła. By wam się da zyło, mnozyło, dyslem do stodoły wróciło. Tak wam boże dej! Hej, hej, hej! Pani Jolancie Misiak, pani Ewie Śliwińskiej i pan Dec pomagał i siostra Krystyna, która dzisiaj jest nieobecna. Dziękuję serdecznie, a przede wszystkim naszym artystom wielkie brawa. Skoro już zostałem wywołany, to dziękuję, przyłączam się do tych podziękowań, które już zostały wypowiedziane, a przede wszystkim dziękuję za ten wspaniały klimat. Wiadomo, że jak jest Sełka w Domu Kultury, to ta atmosfera tutaj jest tak, że każdy z chęcią przychodzi i chciałby tu dłużej przybywać. I tej atmosfery wszystkim życzę na cały styczeń i na cały ten 2020 rok. Wszystkiego dobrego na cały nadchodzący czy już bieżący rok. I dziękuję jeszcze też wspaniałym naszym artystom. Tu nie ma zapożyczonych, wszystko jest nasza młodzież, nasze dzieci i z tego się też bardzo cieszę. I wam też dziękuję i dziękuję opiekunom, którzy doprowadzili do tego, że tak wspaniałe jasełko mogliśmy tutaj dzisiaj zobaczyć. I
tym dużym artystom też dziękuję, bo to rzadko się zdarza, żeby w królewskim Majdanie tylu królów naraz występowało. Za to też dziękuję. Pani Skońca powiedziała, że to są jedyne jasełka w powiecie. Także bardzo się cieszymy, że jakby to mogło być, żeby w Majdanie Królewskim nie było trzech królów. Dziękujemy pięknie i zapraszamy.